This is the future. Kahe jõudu. No, see oli nagu pigem natuke siuke Honda praegu. Teine käik on siuke kiuks. Sobib driftikaks küll. Shitbox. My shit, new shitbox. Oi, täna ei räägi rohkem midagi. Homme uus päev, vaatame valges, mis ma nüüd ostsin endale pimedas õhtu hämaruses. Aga 900 meetrit sõitis või kilomeeter. No nii, tere, Karel tutvustab täna autot, mida ta ei tahtnud osta, aga ta ikkagi ostis. Et siin läheb jälle palju energiat selle jama klaarimiseks. Tõmbame siit ühe lonksu sisse ja hakkame siis seda otsast seda asja arutama. Et ma pean nüüd eelmise videost paar lõiku üle kordama, et oma mõtte, et teie vaatajad mõttest aru saaks, on keel juba õhtus sõlmes ka peale pikka tööpäeva. Ma tahtsin osta siukest autot, millega saaks tänaval nii-öelda sõita tööle ja koju, ja siis alustada sellega street-klassi sõitmist. Peale seda videot, kui see avalikuks tuli, siis te tegite, kallid vaatajad, mulle ajupesu ja saatsite seda linki, selle sama auto linki mulle, ma ei tea, üle 30 korra vist läbi erinevate kanalite, Facebook, Insta ja isegi meili tee peale tuli. Siis ma võtsin nagu CSI kausta, võtsin uuesti selle välja ja hakkasin vaatama, et miks ma esimene kord selle auto siis nii-öelda listist maha tõmbasin. Jah, see on täna minu oma, see ei ole siia toodud niisama, ma ostsin ta ära, ütlen ka auto hinna siia, et auto maksis siis üles listitut oli ta 4500 eurot ja 4000 euroga sain ta kätte siis. Ja miks ma selle siis uuesti vaatusele võtsin? Oli ikkagi lõpuks hakkasid rahanumbrid mängima, Exceli tabelis olid numbrid jooksid ja variant oli siis see, et ma otsin ikkagi Euroopast korralikum auto ja siis maksan selle eest, ütleme, et 7000 eurot või 6000 eurot, oleneb millega ma ta kätte saan ja kui ta ei ole Eesti registris, siis on vaja ta Eestisse registreerida, siis tal on vaja kindlustust, siis tal on ülevaatust ja siis ma saan ta ka sõita tänaval, on ju. Aga kas kõigel sellel on pointi maksta see lisaraha, et saada aasta lõpuni sellega tänaval sõita? Ehk see siis 2000 või 3000 eurot on ja oleneb, mis hinnaga selle auto kätte saan. Et kui see auto maksis 4000 eurot, siis siia ma saan 2 ja 3000 euro eest teha juba väga palju modikatsioone, mis aitab driftile kaasa. Ja ega ma nüüd nii rikas ka ei ole, et mul seda rahki siin igale poole loopida. Siis otsustasin ikkagi selle auto kasuks. Ja sellega ma nüüd kaotan selle, et ma taga tänaval sõita ei saa. Et ta on siuke rääbakas, ta on nagu shitbox, nagu me oleme teda siin kutsunud juba hellitavalt. Et loodame, et see nii ei jää. Et võime siin ka väikse nimekonkurssi käima lükata, mitte ametlikku, et autole saaks siis uus nimi. Ma ei ole kunagi autosid nimetanud, et me võime esimest korda proovida. Kui keegi ägeda nime välja pakub, mis meile meeldib ja mis on siuke hea kasutada, siis sellele anname mingit merchit. Aga praegu on ta shitbox. Ja see, et ta siuke rääbakas on, see võib-olla isegi pluss korraliku auto kõrval, et ma saan teda kohe sihtotstarbeliselt hakata kasutama ja retsima ja mul ei ole tast kahju, vaata. Muidu sõidad tänaval oma selle klantsipilliga, vaata, uhke, lapiga pühid, ei taha ühtegi kriipsu-kraapsu teha peale, on. Lähed, käid laitses, sõidad seal korra betooni ära,
tagas tanget, tuled lipendavad, kus ma taga siis tagasi sõidan niimoodi. Et on kohe siis treelapill, mida saab kohe hakata sihtotstarbeliselt kasutama ja see on see story nüüd, miks ma selle auto ostsin. Et kõik, kes lingi saatsid, võivad öelda siis, et näe, ma saatsin Piiro ja Piiro kohe ostis. Hea tunne on vähemalt. Ja ma võtan ka seda hea karmana, kui puldi pealt auto oli orantsi värvi, siis saatus nagu tahtiski, et ma ostaks selle sama orantsi pilli ära ka. Aga vaatame seda autot siis täna lähedalt, vaatame ta kõik vead ära, näitame seest ja väljas, mis loom see siis on. Et alustame välimusega. Et siin on keegi siis näinud kõvasti vaeva. Siin on fiiberkapott on küljes, mille küljest siis värvi ilusti koorub ja see fiiberkapott nagu ei ole tegelikult täies ulatuses fiiber, vaid siin on ilusti metallraam all ja siis on nagu näha, et mingi silikoni või asjadega on siia nagu peale kaarpafiibrit. Ma isegi ei tea, kas see on nagu kergem või? Mulle küll ei tundu, et see kergem oleks. Et kui me siin kapoti all oleme juba, siis siin on V6 3,5 liitrine vabalt hingav bensiinimootor. Sellel on 206 kilovatti, siis see on 2003 aasta oma. Et neid mootoritüüpe, kui me nüüd räägime, VQ35TE on see mootoritüüp, see on see esimese põlvkonna oma, siis mingi aastakäik tehti neid rev-up versioone, millel on 500 pööret rohkem, sellel on 6500 peaks olema piiraja, siis sellel rev-upil on 7000 piiraja, aga neil on mingi kolvigrupiga probleeme, need võtavad õli, et need ei pidanud väga head mootorid olema. Ja siis on ka kolmas generatsioon, millel on, kutsutakse HR-iks seda mootoritüüpi, millel on 2 sisselaske nii-öelda siibrit, et on 2,5 filtri. Aga see pidi siuke suht pomm olema, kui ta on korras ja sellega nagu probleeme ei ole. Nagu näete, siis ma pean kapotti üleval hoidma, keegi see, kes tuuner on olnud, USAs on selle, ma ei tea, amordi ära võtnud, siin pole isegi varrast. Et see auto on USAst tulnud siis, see tuli Eestisse nii-öelda konteineri täitena, et oli vaja konteiner täis saada, et panna USAsse siia Eesti poole teele ja see müüja ütles, et otsis midagi huvitavat ja sai sealt oksjonilt ja siis niimoodi jõudis ta USAst siia. Ja sellepärast ei ole ka mõtet seda autot arvele võtta, sellepärast see arvele võtmine maksaks 900 €, nagu me Gabrielast teame, ja siis argi jaoks peaks siia otsima originaalõhufiltri ja auto peaks olema ikkagi esteetiliselt korralik, aga no, siukse autoga ma julgeks küll sinna argi või maanteeameti garaaži minna. Kapoti all, siis on boonusfilter, ei meeldi, miks ta võtab siit sooja õhku, see peaks olema cold air intake, aga tegelikult ta võtab siit sooja õhku ja ta on must ka, et vaatame, mis me sellega üldse teeme. Esiotsa paugu on see auto vist pannud, et siin on väga paljud asjad on siin kõverad alt ja mingid tükid on uued ja see on ka siit katki nagu näha, mis viitab siia esiotsa paugule. Kaarvertikali ajalugu vaatame ka, mingi teine episood, täna siia episoodis ei mahu. Et ega siin kapoti all rohkem ei olegi midagi, et mootor töötab, nagu te introst nägite, sõintsin siia ja lasin isegi parklas korra külksi ka. Mis see veel tahtsid? Seda sinist junni, see sinine junn, see on maailma suurim catchcan, et siin on õli sees, see on karteri tuulutus mingi värk. Et nende tehniliste asjadele me jõuame, ma arvan. Remondi videos, remontida on ka vaja, no shitbox, jõudu vaja, pahvult lendas juba. Tuled on siis, on Xenonid, aga no ei tea, no need on Californiast on see auto tulnud, need on nii palju päikest näinud, need on tuhmid. Ja muidugi värvimata stange on siin pandud, siin on see oksjoni nii-öelda mingisugune number, et me kleepsime selle akna pealt siia, kus kui ma tänavalt tegin siin pätti, sõitsin 900 meetrit sellega niisama siia, et vaata siis nagu ei erataks selle tähelepanu, panime selle numbri ette. Ja lähme siit edasi siis. Terve see auto on üle värvitud väga halvasti ja seda on igalt poolt näha. Kumbki ükse ring ei töötada, see on mingi seti tüüpiga. Siin on natuke kriipsega reostet, 17 tolli rattad on all ja see on ilma selle Brembo piduri paketita. Et ma otsisin ka neid Brembodega, aga no see ei ole nagu kõige hullem, et driftis tegelikult suuri pidureid ei ole vaja, et nende väikestega saab täitsa hakkama, et ega nad nii väiksed ei ole. Et ega siin midagi huvitavat ei ole, siin ka jälle need amordid ei tööta. Kõik käib nii raskelt, no see luuk kaalub, ma ei tea, 20 kilo või siin võib jõudu teha, valmistud hooajaks. Et keegi jälle see amordi ära võtnud, et see peaks seal käima. Ma näen, see on ära murdnud, ma saan aru, miks see amorti on ära võetud, see on puruks läinud. Kurjää. Näh, Z.
ega ma mingi Jaapani autodes väga midagi rääkida ei oska. Tagavarratas on siin. Kitse juhtulõike või kuidas nad kutsuvad seda. Võimujuhtmed on olnud, et on ikkagi olnud see mees, mingi tümpsumees siin. Puur. See on puidufreesi puur. Oih, rehvi sisse puur. Nii ega siin ka muud ei ole. Kahekohaline auto. Tagant on ta isegi okei. 2 summutit on. Ma ei tea, kas originaalis on ka 2 või tuleb ühelt poolt siis välja. Tuleb kahelt poolt. Kaameramees ütleb, et tuleb kahelt poolt. Ta on sõitnud Nissaniga. Täna on kaamera taga Alex. No põhja alla vaatame ka, seal on üles huvitavaid juureid. Et väljast ta vist isegi kõige hullem nagu ei ole, välja arvatud see kappott ja stange. Ukselinkidest ma räägin siis, kui me neid vahetama hakkame. Siin on toonkület on. Selle võib nagu nii maha võtta. Ei olegi pole mitte midagi teha. Ma jätan siia praegu. Et ta on must, kaamera küll ebameeldivat lõhna edasi ei anna, aga siuke kopitan lõhn on. Istmed on California päikesest ära rasitud, elektriistmed olid, need isegi töötasid edasi-tagasi enam-vähem. Ja mis siin veel on? Võime süüta sisse panna, oota, mul võtti ka, mul võtti. Siuke võtti on Nissanil ja siuke pult on ka. Et kesklukk isegi tal mingil määra töötas. Ja üks elektriaken töötas ka. Ja käima läheb ka. Ja konditsioneeri radikas on ees ja konditsioneeri pump on ka külje. Et ma ei tea, kas siit külma ka puhub või? See oleks küll lukspill, et triidiklassis sõidad siin, kont puhub, teised higistavad, kuulad siin posest tümmi, chillid vaikselt. Usaka läheb omapäraselt, vaata see. See jääb ööstel ka veel kummitama ja magama ei saa minna. Et 125 369 miili on see pill läbinud ja minu arust kõik need hoiatus tuleb põlevad. DC, slip, airbag, brake, kõik tuled põlevad. See õlikell, survekell ei tööta seal, siis see näitab mingisugust MPL, ma ei tea, kas näitab kiirust või, ma ei kujuta ette. Rooli peal on kruisi nupud vist. Kruisi tuli läks põlema. Töötab isegi. Tegelikult töötab siin jumal palju asju, isegi see iste liikus ette taha. Ja mingid LED-valgustused ja värgid. Ega siin sees midagi ei olegi rohkem. Pose ja raadio ei tööta, see on kahju, tümmi ei saa kuulata. Ja muidugi kõige parem see nali on see, et ma tulen autosest ja näitasin seda käigukangi seal. Vaata, mis käigukangi nupu peale. Et see on maastiku auto hoopis, et seal on low gear ja high gear, et seal ei olegi nagu 6-käigulist manuaali. Et saab driftida kas high speed või low speed drift on. Ei, see tegelikult sõidab küll, aga aku on tühi, ma ei viitsi seda käima panna. Päeval seisis, see piiksus siin terve selle ajal, võti oli ees. Juulen kehv aku siis ka. Jälle üks asi, mida fiksida, et tuleb siia see nimekirja juurde panna. Nii, kui auto on poole kõrguse peal, siis ma näitan paar viga kohe ära. Et siin on ees on tuuning kettad on mingisugused, võtan lambisi. Et noh, ketastega juhtub ikka siuke asi, et seistes nad lähevad koledalt rooste ja ma ei tea, noh, vaatame äkki treime selle pinna ära või sõidab need puhtaks meid ja proovime. Ägedad aukudega kettad on. Et siin pool on nagu lõtke ei olegi isegi, et see pool on nagu korras. Ja siit tagant samamoodi, et need kettad on küll roostes, aga salatuskatu all võin öelda, et ma panin need tellimusse. Rehvid on nagu nad on, pragulised, need on vanad. Noh, siin on seda tiiva äärast siin roostetud mulli, et see on siuke elementaarne. Ja kui me läheme siia poole, siis siin poole on väike probleem veermikus. Et siin on väike lõtk on. Et siin ei ole rattalaagrit ei ole olemas, et sellega ei saa kohe raja peale minna. Rattalaagri oleks vaja ära vahetada. Ja ega üllatused ei lõpesid. Ega see vasaku poolega mingi jama. Siin on samamoodi. Rattalaager on täiesti legoksna. Et saab remontida. Järgmises episoodis hakkame autot remontima ja hooldama. No ma tõstan üles poole. Muidu nagu üldine see seisukord siin alt on isegi okei, et lansekad on sirged, ei paista, et need avariid oleks nagu mingid väga suured olnud vist mõlemalt, et sinna on väike õlileke on siin õlifiltri piirkonnas või tuleb see ülevalt poolt, mulle tundub üldse, et see roolivõimu pump teeb mingit imelikku raginat ja kolinat, et tuleb vaadata, et kas seal on pump ise läbi või midagi, et sellega tegeleme ka siis järgmine kord. Ja kui me siit edasi läheme, siis on nagu originaal summuti moodi asjad on siin all, aga
ma kuskiltki nägin, et keegi on neid keevitanud, et siit on ilmselt on katalüsaatorid on välja mõeldud, et siin need plekid kolisevad, et see osa on suhteliselt stoksid ja kuni siit edasi läheb, toimub mingisugune tuuning on toimunud, siia on otse toru tekkinud ja siis on siin see lõpupütt ja läheb kahele poole summuti välja. Et see pütt ise tundub, et on äge, aga siin üleminek on nagu väiksemaks, siis läheb suureks tagasi. Siin on väike downgrade tehtud vahepeal. Ja siis huvitava asjana veel, võib-olla juba teravamad silmad on märganud, siin on põhjavalgustus mehed. Täis Tokyo Drift on meil siin, vaata seda leedi riba, mis siin jookseb. See ei ole mingi lihtne pille. Täitsa uskumatu, ega need leedid ei lõpe ju. Siin jookseb terve riba, teisel pool. Aga ainuke jama on see, et ma ei tea, kas me nüüd tööle saame. Et siin on pistikud on lahti, need tõstukimehed on seda seal kahvliga tõstnud, seal USA-s on ju niipidi ja niipidi. Ja ma arvan, et ma ei tea, kas omanik või keegi on lõiganud siit terve posu juhtmeid ka läbi. Et siin on mingi plokk vahel olnud, et äkki need on värvi muutvad leedid või midagi siukest. Aga me proovime siia voolu sisse saada, kas me saame mõne leedi põlema ja vaatame, mis värvi see on siis. Aga ülejäänud kere poolest on ta nagu okei, et veermik on küll väsinud ja need poolraamid on natuke roostes, aga ülejäänud osa on nagu täitsa kobe, ma ütleks. Ja huvitav fakt on see, et nendel autodel on karbonist kardaan ja see on kõigil plastmassist ehk siis karbonist tehtud hästi kerge. Laseb rattade ringi kähku. Vot, siuked on põhja alt. Mis sa arvad, Alex, kaamera taga mul see elektrik? Tahab proovime leediga või? Paneme leedid käima või? Teeme pauku. Et nende leedidega seal peaks see plokk vahel olema, et see on see mingi 1,5 volti tohib siia lasta. Et kui me siia 12 volti laseme, mis käib võib-olla üks särakas ja on kõik nende leedidega. Aga ütleme niimoodi, et kaotada ei ole väga palju. Pauku uutpoodi, kui need 2 klemmi omale kokku paned, siis tuleb raudselt sädemeid. Näita. Ei, ma ei viitsi. Ma ei taha, mulle ei meeldi. Nii. Nada, midagi. Ei. Ikka ei võttu midagi. Ei tööta. Siin on, ma räägin, siin on plokki vaja. Isegi vilgu. Tokyo Drifti täna ei toimu. Peab ise uued leedid vedama või mingit plokki ostmane. No see oli teada, et see vist ei toimi nii. No pull on ikka proovida. Ei midagi. Ei midagi, jah. No vot, selline see meie uus Nissan on siis, ei tea, kas on hea diil või halb diil. Selles mõttes on halb diil, et leede põlema ei saanud, on ju, et ei ole ikkagi täisväärtuslikult komplektne auto. Et vigasid on ka omajagu, aga ütleme niimoodi, et selle raha eest vast autot on küll. Ise ma tunnen natuke, et ikkagi maksin üle. Eks see on ikka nii, et mina kui uus ostja tahan hästi vähe maksta ja müüja tahab ikkagi hästi palju raha välja saada ja kus see keskkoht on siis, kus kokku saadakse, on ju. Täna see oli 4000 €. Et ega neid autosid tegelikult siukse hinnaga leia. Loodame, et ta süda ja käigukast on selle eest siis head ja tugevad. Ja juba järgmises episoodis hakkame seda Nissanit siis elustama remondi mõttes, et vahetame siin rattalaagreid, tegeleme piduritega, mootoriõli vahetame ära ja igasuguseid nipet-näpet asju veel. Ja lootust on, et kui remonditööd lähevad edukalt, siis see saab juba järgmises episoodis äkki juba mõne sõõriku ka ikkagi maha joonistada, et tegelikult autol on all, jätsin ütlemata, et LSD see differ, et sellega saab, käivad juba mõlemad rattad ringi, et ei pea kohe keevitama, et tegelikult on veel velgi vaja, on ju, ja siis on veel teine differ vaja osta ja et raha läheb nüüd kõvasti, et hakkame vaikselt ühest otsast pihta ja küll ta meil siin aprillis toimub see avalaks ja vist on esimene võistlus ka, et ma isegi täpselt ei ole selle kalendriga kursis, aga küll selleks ajaks selle inetu pardipoja vormi saame. Kindlasti hakkame autot mingi aeg värvima ka, aga kõigepealt tegeleme tähtsamate asjadega. Nii et kui teile see projekt ja saaga ikka meeldib, pange like, subscribe, kommenteerige, et ei maksa nüüd karta, et kanalist tuleb ainult selle auto videosid, et vahepeal tegeleme ikka teiste asjadega ka, et see asjad siin üks luiseks ei läheks. Ja tšau siis! Seda larve tuli hea osta. No ikka täis räim tundub.
nalja on see, et ta ise arvab, et me aitame remontida, ta on seda vaata